que me hace ruido el portátil. Define ruido. Pues cuando lo enciendo se oye... Quizá tengo algún problema en el ventilador de la CPU. Te lo miramos. Aquí vemos el problema. Un trocito de plástico se había metido en el ventilador de la CPU. Y anda, mira qué sorpresa. También encontramos un tornillo suelto en el soporte del disco duro. Somos Fastbyte, Servicio Técnico Informático. Síguenos.